Daudaun ne'e, sala ualu Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembru Balide afeta ba inundasaun no sala hirak ne'e estudante sira labele uza. Tempu udan ne'ebé ke mosu iha tinan ida-ne'e, kuaze fulan ida resin, udan boot afeta ba sala ualu ne'ebé ke labele halo prosesu ensinu aprendizajen, liuliu sira décimo ano husi turma 5, 6, 7 to'o 8, 9. Depois aumenta tan husi décimo primeiro ano, turma 1, 2, 3, labele aproveitamentu prosesu aprendizajen, ensinu aprendizajen sala de aula. Inundasaun ne'ebé ke akontese ne'e la'ós irresponsabilidade husi administrativa eskola nian. Maibé ne'e impaktu ne'e mai husi entupidu ne'ebé ke iha dalan públiku ne'ebá. Tanba iha fatin ida ne'ebé ke ne'ebá ne'e bee entupidu. Entaun, nia bee sirkulasaun husi sorin ne'e mai ne'e ba hamutuk tiha ne'ebá, nia labele ba asesu tun ba iha fatin ne'ebé ke mosu iha kraik ne'e. Entaun, nia tenke fila fali, halai tuir fali salu.